¿Quién iba a decirlo? Dormir con tu perro podrá ser lindo, pero peligroso también. El hecho de que compartas tu cama con un perro y estés en contacto directo con él puede causarte alergias y problemas respiratorios. Al transportar partículas como polvo, polen, que vienen de fuera de tu casa. Y aunque estén vacunados, te pueden transmitir bacterias, virus, parásitos. Además, te puedes contagiar de algo llamado tiña, que es una infección en la piel. Tu perro tiene un sueño distinto al tuyo. Los perros siempre están en alerta y mientras él se despierte constantemente, esto puede afectar a tu calidad de sueño. Entre el 15 y 30% de los estadounidenses se ven afectados por dormir con sus mascotas. Cuéntame, ¿tú duermes con tu perro? Mándale este video a quien sepas que sí lo haga y dime, ¿qué te parece?